Nadchodzi właśnie ta chwila, tego się nie da zatrzymać. Machina dawno ruszyła i na nic ta groźna mina. Ty weź się tak nie napinaj, wrażenia na mnie nie zrobisz. Nieważne to skąd pochodzisz, dla mnie ważniejsze co robisz. Każdy ma własny interes, weź pokaż co osiągnąłeś, zanim mój rap skrytykujesz, wydając błędną ocenę. Jak RPS Entertainment, płynąc chcę na powierzchnię. Na serio robię postępy, stale podnosząc poprzeczkę. To kiedyś musi wypalić, ja na tym nie poprzestanę. Cierpliwie czekam i działam, w końcu te szanse dostanę. Choć czasem ciężko jest znaleźć w tym całym syfie pozytyw. Po tylu latach więzienia naprawdę nie możesz się dziwić. Nadal wierzę, a dowodem na to jest kolejna płyta. Do przeszłości nie chcę wracać, więcej o to mnie nie pytaj. Ile można wciąż wałkować temat, za co tu trafiłem. Przecież czasy już się cofnę, zrozumiałem, się zmieniłem. Mówią o nas samo zło, chcąc posadzić nas na krzesło. Mówią, łeb za łeb, żądne krwi, społeczeństwo, że bez serca i bez uczuć sprawdź. Tak mówią o nas, ten tekst jest właśnie po to, byście mogli się przekonać. Nie wiecie jak jest, patrzcie, oto mój kawałek prawdy. Każdy na to zasługuje, my też chcemy drugiej szansy. Nie siedzimy tu bezczynnie, czasu nie chcemy marnować. My robimy coś dla siebie i dla innych, tylko zobacz. Czy to powiedzenie znacie, że nie można całej książki oceniać tylko po okładce? Ludzi też się nie skazuje całkowicie raz na zawsze. Człowiek jest tylko człowiekiem, wszyscy mamy swoje racje. Sztuką tylko bieganie, to potrafi prawie każdy. Sztuką innym pomaganie, na poważnie to nie żarty. Chcesz dowodów? No to masz, pokazuję ci to w twarz. Zobacz ile dobrych rzeczy robi tu nie jeden z nas. Na ten czas wam wymienię wszystko to co tu robimy. Chłopak wyda własną kasę dla dzieciaków na zeszyty. Potem zrobił te okładki wypasione na świadectwa. Dla szkół, dla przedszkoli, wszystko to z dobrego serca były. Zbiórki słodyczy dla maluchów z domu dziecka wywiedziały chociaż święta, że ktoś o nich tu pamięta. Zebraliśmy też nakrętki na wózeczek Zachariasza. 1% każdy z nas mógł przekazać dla Michasia. Mnóstwo gadżetów od nas na wielką orkiestrę. Co, zmieniłeś swoje zdanie? Czy źle gadasz o nas jeszcze? Nie jestem hipokrytą, więc to wszystko nie na pokaz. Chcemy być lepsi, zrobić coś ze sobą. Mówią o nas samo zło, chcąc posadzić nas na krzesło. Mówią łeb za łeb, żądne krwi, społeczeństwo, że bez serca i bez uczuć sprawdź. Tak mówią o nas, ten tekst jest właśnie po to, byście mogli się przekonać. Nie wiecie jak jest, patrzcie, oto mój kawałek prawdy. Każdy na to zasługuje, my też chcemy drugiej szansy. Nie siedzimy tu bezczynnie, czasu nie chcemy marnować. My robimy coś dla siebie i dla innych, tylko zobacz. Oto jest kolejna płyta, znów nagrywam nowe rzeczy. Dzisiaj już na własnych bitach, nadal pasją jest muzyka. Nadal kocham to co robię, oto nowy rap za krat. Całkowicie wierny sobie. Znów was zmuszam do przemyśleń, wy co chcecie sobie myślcie. Moje intencje są czyste, ja chcę wyjść stąd jak najszybciej. Swoje życie odbudować, przy tym pomagając innym plany swe realizować. Ponoć nie znam tego życia, mówią ci co mi nie wierzą. Sami nie wiedzą co mówią, wszystkich jedną miarą mierzą. Kolejne lata lecą, dasz wiarę? To już 15, 8-0 to mój rocznik na wolności 18. Kiedyś gazety pisały, że co? Że jestem bestią? Dziś inaczej oceniają, nazywają mnie artystą. I pomimo złych opinii, jakie ludzie o nas mają, się zdarzają także ci, którzy wierzą, pomagają. Dla was za to wielkie dzięki, motywację nam dajecie, by zmieniać się na lepsze w życiu, być dobrym człowiekiem. Posłuchaj, zweryfikuj sobie z tym co mówią o nas. Prawda po środku jest jak zwykle położona. Mówią o nas samo zło, chcąc posadzić nas na krzesło. Mówią łeb za łeb, żądne krwi, społeczeństwo, że bez serca i bez uczuć sprawdź. Tak mówią o nas, ten tekst jest właśnie po to, byście mogli się przekonać. Nie wiecie jak jest, patrzcie, oto mój kawałek prawdy. Każdy na to zasługuje, my też chcemy drugiej szansy. Nie siedzimy tu bezczynnie, czasu nie chcemy marnować. My robimy coś dla siebie i dla innych, tylko zobacz.